Uttar Pradesh ni Ayodhya o Ram Janmabhoomi bohni hinjagmo 22 January o Ram mandir hayung ni joto borok rok ni bagui dogalam khulukjakna thangui tongo. Kwbangma kokthai asakhe o jaga mandir tangnani swkang oro o agi puila Sri Siti ni simino Ram mandir hinui tongmani. Amoni pore 1527 o Babri Masjid Mughal Emperor Babur ni senapati no daityo rwui Ram mandir no swbaiui Babri Masjid swlamka hai hinui chung saui mangka. Babur Mughal Emperor 1526 o Bharat phaio Ibrahim Lodi no hari rwui 1528 jora sokpaite Babur bini sason no bari rwui Uttar Pradesh ni Ayodhya jora sokpaikha apruno bo oro Babri Masjid swlamrwo boni mung bai hingke 1992 o swairalaikha Babri Masjid no. Amoni tuiye Bharat o kwbangma dormoni tuiye tai a masjid rok swaimani tui kok banglaikha. Amoni yagulo o kok kurto kasaka kwbangma no kok surjaka bisi thango bisi laio kok tebo banglaio moni tuiye. Amoni yagulo Supreme Court o kok kasaima pore 2019 o Supreme Court ni kok ongkhorka Ayodhya o Ram mandir swlamjaknani bagai amo Ram ni janmabhoomi si hinui proof khlaimangka Supreme Court o. Amoni bagai tabo 30 bosorni pore 30 years ni pore Ram mandir tesa firogui mangkha. Amoni bagai no tabo ajako tabo kaisa kotor makhe Ram ni mandir swlamjagui tongo. Desh bidesh kok sajagui tongo. Kwbangma hayung ni borok rok Ram mandir no nainani tai Ram ni ashirwad hayaka hamari nanani bagai Sri Ram ni bhakt rok hayung gonangui phaiui oro tongphainani bagai kwbangma facility hotels tai kwbangma thai rok swlamjagui tongo Ram mandir ni area kinai kinar tongnai. Tai Ram mandir ni je structure khlaimani belai kheno naithotok agini pathor rogo takjak tai nog rogo chung nungma haikeno swlamkha. Tai Ram mandir o pathor use khaijakmani normal pathoria omo belai khe damni pathor belai khe nai naikhakai naithotok color na nangyajak chungante hai kwbangma palace tai nog rok nugo. Rajasthan haktor hai rogo amte hai naithok naithok kotor kotor place chung nainani manthogo. Haikeno Ram mandir ni bising rogobo naithok marble ni tiles rijak rok tai kinai kinari bera o design khlaijak kaham structure chung nugui mano. Amono Bharat ni Prime Minister Narendra Modi 22 January o dogalam khulugrwnai Ram mandir ni afrokai hayung ni joto borok tongnai rok Ram ni bhakt tongnai rok joto Ram mandir hayake Ram ni ashirwad nanani bagai Ayodhya o phaimanbai sinai. Chung nukha tai saimangka Ram mandir o rangsak bai gate swlamjak bwskang duar tei ukulo kinar milibui charta swlamjak tongo rangsak ni gate hingke tini amsungno Ram mandir ni information hingke bwskango tebo norok haike information khnana muchung hake norok ano comment khlai saimano o video ni tolao norok bo topic ni tuiye bo mani ni tuiye information khnana muchung norok comment khlai saimano norok o Ram mandir ni tuiye tebo khnana muchung hake norok sawi mano omoni tuiye tebo khnana ni hnai naktal topic ni tuiye khnana muchung hake norok suggest khlai mano ano any name any place any topic ni video ni tuiye no norok ano sawi mano ang o video nainani amtini bagi video khlaidi nei ani video samani ani kaisa wrong information ga norok amobo saimano ang kuno maintiya amo saya ngam sayano haipono gali rokta riti kok hamya rokta sidi kuno reason kre kuno pigeon kre kok hamya rokta sidi amo ngake belai ke sayang nai borok no hamjangnai sikidi nung bono tini si naislewi amdike kok hamya sirwan nini orobo towasa andike kok hamya phayanle amoni bagina hamjaglai tonglai di jotono thamchakai tonglai di amsungno tinin video hambai.